Ngasi ke pesan Jesus. Menyadi dalam Kristus, bisi kena kitai ngasi ke pesan Jesus. Bisi kena tua rindu sereta ngasi ke pesan Jesus. Bisi kena tua ngembuan kaul. Laban tua enda ulih madah ngagai orang nya tua semina rindu aja enti tua nadai kaul enggau iya. Lalu tua enda ulih menyadi dalam Kristus. Tua enda ulih ngasi ke pesan orang nya enti tua enda ngelala iya Enti tua enda nemu nama utai ke ka utai ke enggai iya, enti tua enda nemu background iya bekeni, pandak cherita tua enda ngelala iya. Bekeni tua ka rindu ke iya lalu ngasi ke pesan iya. Laban lebuh tua ngasi ke pesan Jesus nya, tua enda tau enda rindu ke iya. Lebuh tua ngasika pesan Jesus tu, tua enda tau enda beapis ati, beapis runding, beapis semengat nitihka nama peminta Jesus nya. Laban semina iya aja nemu jalai baka ni tau ngasika jaku iya. Laban semina iya aja nemu semua utai ti ulih ngenyenangka ati iya ngena chara iya. Mereti kitai ngena chara Tuhan nya empu. Menyadi dalam Kristus, lebuh kitai ngasika jaku nya tadi, kitai ukai bepanggai ba posisi kitai. Ukai bepanggai ba posisi kitai. Enda ulih tu ngasika perintah Allah Taala. Enda ulih tu ngasika jaku iya. Ukai ketegal posisi kitai dalam gereja. Ukai. Enti ketegal nya nuan tetap enda ulih ngasika jaku iya, nitihka jaku iya ketegal tuan diberi posisi di dalam gereja. Ambika banding. Amen. Pia mega ukai ketegal chara paksaan tauka dipejal ngambi tua alu nemu sapa iya enda enda utai nya enda ulih ditemu tua enti enda Roh Kudus ti nego pengidup nuan enggau pengidup aku. Laban tua enda tau enda pengidup tua enda tau enda dibubuh enggau jaku ai dulu ngambi tua mereti bekeni gaya Jesus Kristus. Ukai mega ketegal pemandai ti dikembuan tua dalam Jesus. Ukai. Enti nuan semina nemu teori teologi baka nya aja, tang nadai perubahan dalam pengidup nuan enggau aku bertaun-taun puluh taun dalam gereja, ambi ke banding. Bisi utai enda betul dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Biasa iya enti tuan meratika lebuh Roh Kudus bekereja laban Roh Kudus tu iya enda mejal enda ngontrol tauka ngawal kitai. Enda. Enti enda pia nadai guna ka iya ke disebut grace nya tadi. Mereti kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja, ukai ngena chara kitai ngasika pesan iya munyi ke dipadah aku tadi. Enda ulih bepun ari tua, enda ulih bepun ari tua ngasika pesan iya, rindu ke iya, enda ulih. Laban Jesus iya bisi jalai iya empu. Indah iya madah ditu ji peratika, enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Dia tulih meratika nya ba John bab 14 ayat 15. Nyadi, jaku tu enti diperening tua enggau lebih dalam, dia tu ulih meratika siti jaku iya nya taluk setia. Okay. Laban rinduka aku. Kita deka ngasika pesan aku nyadi utai dipeda tua ditu tadi iya nya kesetiaan taluk. Uji peratika Jesus taluk ngagai pengawa ti deka digaga Apai iya ke kitai semua. Iya taluk, iya ngereja ke nya nyadi dalam Kristus. Kitai nemu ukai nya maya ngereja ke nya. Kitai nemu iya diperinsa, kitai nemu iya diludah, kitai nemu iya dipalu, kitai nemu iya diregang, ngujung ke kitai nemu iya parai ketegal kitai. Laban dosa nuan nyadi dalam Kristus. Pengampunan dosa memerlukan darah ti tuchi ti nadai penimpak. Semina Jesus Kristus aja ulih, nadai orang bukai. Iya meli nuan ukai ngena perak enggau emas. Nadai reti. Amen. Iya meli nuan ngena darah iya empu. Berega ke enda nuan? Chukup berega ba mata Tuhan kitai. Uji kitai meratika pengawa ti digaga iya. Enti tuan meratika ba John bab enam ayat 38. Nyadi ditu menyadi dalam Kristus iya madah, Laban aku udah datai ari serega, ukai deka ngerejaka peneka aku empu, tang ngerejaka peneka iya ke ngirum aku. Ngerejaka peneka iya, iya ke ngirum aku, ku iya ditu menyadi dalam Kristus. Ukai peneka aku empu tang peneka Apai enda tau enda digaga aku. Nya ukai nyamai menyadi dalam Kristus, nya enda tau enda taluk pengabis ati, taluk pengabis runding enggau pengabis semengat. Enda ulih sengapa-sengapa, enda ulih kiba kanan menyadi dalam Kristus. Bepegai tegut ba jaku Tuhan nya. Amen. Tang enti kitai meratika iya enggau lebih agi enti tuan meratika ba John ba empat, John ba empat ayat 34. Nyadi ditu tulih meratika iya nya, ku Jesus bejaku ngagai sida, Pemakai aku nya ngereja peneka iya ke ngirumka aku, lalu nembuka pengawa iya, nembuka iya pengawa nya ke diberi Apai ngagai iya. Nya meh memerlukan kesetiaan, obedience, taluk ko kitai penyadi dalam Kristus. Uji tua meratika pengawa sida ti giko tu, Daniel. Semina situasi tu berbeza. Enti tua meratika sida Daniel tu, kitai nemu menyadi dalam Kristus semina ti giko tu aja ti taluk ngagai Tuhan Jesus kitai. Iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego. Laban maya nya, Raja Nebukadnezar tu ukai raja manah. Ukai raja dikerinduka Tuhan. Tang raja tu ngemediska ati Tuhan kitai ngelaban reti iya. Maya nya iya ngaga engkeramba besai engkeramba digaga ari emas. Lalu iya ngangauka orang iya ke dibaruh iya semua pemesai ti dibaruh iya dikangauka iya magang-magang. Lalu bediri ba mua engkeramba enta deh. Lebuh kita ninga munyi muzik ditebah kita enda tau enda nyerukang. Tang maya nya, lebuh muzik nya ditebah, semina tiga iku nya aja agi bediri. Lalu orang nya alu madah ngagai Raja Nebukadnezar, Tuan Raja, semina kaban Daniel aja enda nyerukang. Raja nya angkat. Iya lalu pedis ati. Aku meri kita peluang sekali da agi. Tebah baru munyi muzik nya tadi lalu sida enda enda nyerugang. Puji Tuhan amat enda nyerugang. Nama ku sida iya? Enti Tuhan kami enda nyelamatka kami, enda meh kami nyembah engkeramba nuan nya. Ku sida ti giko tu. Puji Tuhan, sida ti giko tu dibuai ke dalam api ba pengujung nal iya. Tang seramal pen buak sida iya enda empa api. Baju tanchut sida iya nadai bau rum, lalu Raja Nebukadnesar nya tadi meda siku orang baka Anak Tuhan, ku iya, baka malaikat, ku iya madah. Baka Anak Tuhan. Puji Tuhan, sida tiga iku tu diselamatka Tuhan. Menyadi dalam Kristus nama utai ke ditakutka tua? Orang diatu melayani amat melayani tang kaul enggau Tuhan nya tadi udah nadai pudar. Pia mega anang nyebut ke kaul kesetiaan tua taluk obedience tua ngagai jaku Tuhan pan udah nadai. Baka ni ke nya menyadi dalam Kristus? Baka ni tua ulih madah ke diri empu tua sayau ngagai orang nya Tang, tua enda sayau ngagai orang nya, bah baka ni tua sayau ke Tuhan ti enda dipeda kitai deh. Ti enda dipeda tua deh. Ke nya enta deh. Nyadi utai tu tusah ka diadu ke tua enti enda Roh Kudus ngereja ke pengawa iya di dalam pengidup tua. Amen. Nyadi, pengerindu Jesus ngasuh kitai rindu ke iya. Tua enda tau enda nerima pengerindu Jesus. Lebuh tua nemu pengerindu Jesus, dia pengerindu tua nya tadi enggi Jesus empu ti bisi dikembuan tua nya tadi madah tauka diasaika tua lalu tua empu pan madah tauka ngasaika nya tadi Iya patut dikerinduka aku, Iya patut ditinggika aku, Iya patut disembah aku, lalu Iya patut dipuji aku. Enti tua meratika ba satu John ba empat ayat sepuluh, dia iya madah, Ukai kita rinduka aku dulu, tang aku rinduka kita, ku iya. Nyadi, pengerindu Tuhan nya enda tau enda dikena tua. Kena tua ngerindu ke orang bukai. Nya ngenyamaika ati iya. Lalu pengerindu nya tadi udah diasaika tua lalu tua pan rindu ngagai Jesus. Nya pengerindu Jesus ti ditepuk di dalam ba pengidup nuan. Lalu nuan nemu bekeni gaya pengerindu nya tadi. Madah ngagai tua, Jesus patut dikerinduka. Nyadi ba ditu iya madah, Tu meh pengerindu, ukai reti nya kitai udah rinduka Allah Taala, tang Iya udah rinduka kitai, lalu udah ngirumka Anak Iya nyadika piring kena muai dosa kitai. Laban semina pengerindu ti tuchi, pengerindu Jesus ti tuchi ti nadai penimpang aja bekuasa atas semua utai. Nuan enda tau enda ngembuan pengerindu. Ka iya nuan ngembuan nama-nama kini pemeri Roh Kudus, tang enti pengerindu nuan nadai, semua nya nadai reti. Pengerindu tu chukup besai menyadi dalam Kristus. Enti tua betati kiamat chukup besai, enda ulih disebut tua bekenya aja. Reti iya chukup besai. Nya meh ku iya madah ditu, pengerindu nya Jesus empu. Jesus meh pengerindu nya. Nyadi, nuan bisi pengerindu Jesus, nuan bisi Jesus di dalam pengidup nuan. Nyin tadi tulih mereti kia pasal pengerindu tang tu tua mereti kia iya nya pasal ngasi ke pesan aku, ku iya. Nyadi, Roh Kudus ti meri penemu ngagai kitai semua. Okay. Ngasi ke pesan aku tu semina Roh Kudus ti meri penemu nya ngagai nuan. Nuan enda tau enda ngasi ke jaku iya. Tu perintah aku ke Roh Kudus, nuan enda tau enda ngasi ke iya. Nuan enda tau enda ngaga pemutus runding lalu ngasi ke jaku ku nya. Baru nuan deka ngembuan berekat. Tu enda nyalah baka ke kitai ka claim semaya Allah Taala. Laban ku iya madah ba kayu regang, it is finished ku iya madah. Ari nya tadi tu nemu semua A sampai Z endang udah nyadi magang. Endang udah diberi ngagai kitai ti dikumbai anak iya. Tua semina claim, tua semina beridup ba leka jaku Tuhan. It is finished ku iya madah. Amen. Nyadi Ngasika pesan aku tu iya nya tua enda tau enda ditego ulih Roh Kudus baru tua ulih ngasika pesan Allah Taala kitai. Enti Roh Kudus enda ngasuh tua ngasaika pengerindu, enda ngasuh tua ngasaika pemanah ti pansut ari iya, bah baka ni tua ka nitih agi deh. Baka ni iya ka mandang ke iya empu iya endang sigi amat manah? Baka ni Jesus tu ka mandang ke iya empu iya endang sigi amat ngembuan penemu ti dalam, nemu semua utai, kuasa atas kuasa, nama atas nama, semua utai deka nyerugang magang semina ngena nama Jesus. Baka ni ne? Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi orang nya enda tau enda ditegu ulih Roh Kudus baru iya mereti. Pia mega menyadi dalam Kristus tuan enda tau enda ngembuan pengalaman enggau Tuhan. Laban nya deka negutka pengarap kitai ba pesan ba jaku iya nya empu ti ditanamka ba dalam pengidup nuan. Iya endang berurat. Tegap, teguh ku kitai. Enda nyalahka nirika rumah atas batu, ukai nirika rumah atas tanah datai ai tua lalu labuh, rumah tua lalu rubuh, lalu anchur. Menyadi dalam Kristus, kingat, ngasika pesan Allah Taala tu enda tau ngena penemu tauka utai nya enda tau pansut ari pengidup tu. Ku aku tu tadi anang ngena penegal tua empu. Nama-nama ti bisi ba tua tu tutup meh ngai nyadi. Ngai nyadi ngena nya tua ngasi ke pesan Allah Taala. Baka ni meh tua ka rindu ke iya laban iya ditu bisi madah enti nuan rindu ke aku ku iya ngasi meh ke pesan aku. Enti nuan rindu ke aku nuan ngasi ke pesan aku ku iya madah ditu. Amen. Nya tuan atau enda ngembuan pengalaman nya penting ngambi tulih ngasai ke iya. Nyadi baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus tanya diri empu bisi ke enda nuan rindu ke Jesus lalu ngasi ke pesan iya. Paling penting ti nuan enggau aku ka ngasai ke iya tauka ngembuan pengalaman enggau Tuhan lebih-lebih agi pengawa aja. Laban tu bisi sangkut paut iya magang. Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda nyaut utai ku Tuhan ba dalam Bup Kudus. Nya ika man. Tu ika utai ke udah dirasaika aku. Kitai macha Bup Kudus, nama utai ke dipadahka Tuhan dia, Jesus dia, iya meri nuan soalan lalu nuan enda tau enda nyaut nya dia. Chunto iya, enti nuan rinduka aku, nuan deka ngasika pesan aku. Jawapan ari nuan nama? Nya utai ku aku tu. Saut ngagai iya. Baru nuan meda pengawa ajih, perubahan. Anang takut menyadi dalam Kristus laban nya utai keka Tuhan, utai nya deka nyadi ba nuan lebuh nuan taluk ngagai Iya. Tua taluk enggau tua ngembuan penemu ti mayuh nya enda sama. Enda sama jauh nya. Penemu tetap penemu tang ukai reti nya nuan taluk ngagai penemu nya. Penemu nya nya jaku Tuhan ukai reti nya nuan taluk ngagai jaku Tuhan nya. Taluk tu kediri. Penemu nya kediri nyadi dalam Kristus. Tang orang iya ke nyadi ketuai dalam pengidup kitai ti ulih ngasuh tua taluk, ti ulih ngasuh tua tu tadi merening jako iya nangkap jako iya, iya nya semina Roh Kudus. Laban iya penyaup ti diberi Jesus ngagai kitai. Mereti, anang takut, anang malu, dini-dini endur kitai. Aram kitai bela sama ngasika pesan iya, ngerejaka pengawa iya, besampi ke orang bukai, ngaga sel group nyadi dalam Kristus. Ka iya dini-dini endur endur nuan, besampi meh. Orang minta disampi, sampi ka aja, sampi pengerai, sampi muru atu. Nama-nama aja menyadi dalam Kristus. Laban pengawa nya endang diberi Tuhan ngagai kitai. Kekuasaan, autoriti, identiti kitai enda tau nak ditemu kitai empu laban sitan ngelala nuan. Nya mayuh re diatu selalu ka beja selalu ka nyaut lebih memihak ngagai kelojikan. Kelojikan kitai. Oh iya sakit ketegal nama udu main ba panah sakit mia. Oh nuan tu sarak ngui ketegal nama oh laban iya tu tu sarak meh kami dua iya si kitai ulih mereti ke bekeni saut orang nya enggau bekeni gaya orang nya bisi ngembuan Allah Taala ataupun enda. Ari saut iya aja menyadi dalam Kristus tang baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus. Aku deka kitai menyadi dalam Kristus bela sama ngasi ke jaku iya. Pulai meh. Jesus kitai tu nadai utai enda ulih iya. Ku iya madah, enti orang nya ngiga aku tauka nuju aku, aku sigi enda nulak iya. Iya ka betemu aku, aku sigi enda nulak iya. Iya ka enggau aku, iya ka enggau aku pan aku sigi enda nulak iya menyadi dalam Kristus. Laban nya utai keka apai. Amen. Nya alai anang malu kitai mansang ngagai Jesus besampi minta pengering claim semua utai nama ti udah diberi ngagai nuan. Okay, claim pengering claim identiti nuan enggau aku enda tau nak ditemu semua utai ti ti patut ditemu tua endang patut dikena tua lalu dikereja ke tua. Reti kitai nya utai ku aku. Amen. Aku pechaya kitai dikena Tuhan. Nuan pun dikena Tuhan. Lalu aku beterima kasih ngagai Roh Kudus ti ulih nyedarka aku, ti ulih nyedarka nuan enggau aku. Sama-sama kitai melayani Tuhan, sama-sama kitai share video tu, like, subscribe video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Terima kasih ngagai iya ke nganti video. Amen. Tuhan endang engki nuan enggau engki aku. Shalom.